böcekten arındırma işlemi ya da temizleme işlemi diyelim. Larva şeklindeki ya da yumurtalar halindeki ya da ergin böcek şeklinde eğer eserlerde bir böcek saldırısı varsa bunu öldürmek için eksi 40 derecede şok dondurma yapıyoruz. Yani yazma eserleri biz fiziki olarak korumak zorundayız ki medeniyetin fiziksel kanıtlarını elimizde tutabilelim. Yoksa her şeyi dijitalleştirebiliriz ve konu kapanır ama dijital veri kaybolduğunda ya da başına bir şey geldiğinde ve artık ulaşamıyor olduğunuzda tekrar fiziksel olana dönmek durumundasınız. Süleymaniye Kütüphanesi'nde Çince yazma muhakkak vardır. Çünkü koleksiyonlar, saray koleksiyonları, padişah koleksiyonları, hanım sultan koleksiyonları Süleymaniye'de bir araya getirilmiş 100 küsür bin yazma var şu anda orada.